KS Lian YouTube channel panin ang muak kik lala i ngei maw. Tuni January kha 30 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei ni. A masa na gen ning, thuthang masa ah ahih leh SAC te in ah tulaitakin ah election kiteelna a bawlna tawh kisai in ah ASEAN makaipi thak a sem ahi Philippine gam kisang zo lo ding ahihna official takin ah pulakna nei uh hi. Philippine gam Cebu myo ah ASEAN palai teng pen kimuhkhopna a nei uh hi in ah, tulai mun panin ah Philippine gamdang palai sem ahi Teresa Lazaro nu in ah pulakkhiatna a neihna tungtawn in ah kitheikhia ahi hi. ASEAN kipawlna sung pen a paisa kipanin ah ASEAN makai ding pen gam khat khit gam khat a kikhel toto hi in ah, Kawlgam pen ukna a kilak hangin ah ASEAN makai sep theih loh nadingin a zong khawlsakna a nei uh ahi hi. Kawlgam kiteelna pen Aung San Suu Kyi i party 2021 in ah gualzo hi mah leh galkapte in ah thusimsak lo in ah ukna a lak uh hangin ah hih ASEAN ah kihelsak lohna zong a neih, ASEAN te lam panin ah khaktanna neikhia uh ahi hi. Tua banah a beisa kipanin ah ASEAN te in ah Kawlgam te in ah mipite tungah thuneihnate a neih theih nading cih ngimna tawh thungate galkapte zuih dingin ah gen uh hi mah leh tuni tan ciang galkapte in ah zuihna zong nei peuhmah lo in ah, tua banah ASEAN te lam panin ah zong bangmah thupulakna, a thukhun zuihna uh a pulak lo, a thukhun zuihna uh a zui lo galkapte tungah zong mawhsakna bangmah pulak ngei khol lo in ah, tu in ah hi leh pen hih bangin ah thunga a kipiakte a sep kei vua leh nasepna kinei to ding ahihna zong pulakna nei uh hi. ASEAN sung cih khawng pen amau hih galvai taktak ah tua zahpi in ah kilemna om khin lo hi. A beisa in ah Cambodia le Thai kikap cih khawng hi in ah ASEAN kipawl sung veve zong a kilem het lo ahi hi. Tua hi in ah hih SAC te kiteelna bawl vai zong pen ASEAN te in ah ka sang zo kei ding uh hi cih bangin ah pulak hangin ah Min Aung Hlaing pen tua tawh a patau ding hi khol lo in ah amau pen a sep ding bangbang uh hong sem toto lel ding a, i gensa mah bangin ah March kha sung in ah kumpi teelna hong nei ding uh in ah April kha tak ciangin ah nasepna hong nei pah ding uh hi. Tua ciangin ah Chin State sung thuthang lam a paito ding hi lehang, Paletwa myone sungah Zakhai galkap AA te in ah training sin dingin ah mimal a kaihkhopna hangin ah a paisa nungkum sung November kha sungin ah zong tampi tak tai khin hi. Tuinai hawm sungin ah zong a mimal tampi tak kaihkhop behna nei lai hi ci-in ah kitheikhia hi. 2025 nungkum November kha a kipanin ah Zakhai galkapte in ah training ni 45 sung a sin dingin ah mimal a kaihkhopna hangin ah khangno tampi tak pen a taimang ahi hi. Hih tawh kisai in ah a paisa November kha sungin ah Paletwa myone sungah thugenna nei in ah minsian lakna cihte a kipanin ah Paletwa nuai lama khua khat khit khua khatte pen minsian tungtawn in mimal kap kaihkhopna a nei uh ahi hi. Tukum January kha kha kipat a kipanin ah Paletwa tunglam Khumite i tenna zawk deuhte bang pen nasa takin ah hih bangin ah mimal kaihkhopna omna hangin ah numei pasal, numei pasal bek hi lo numei na leng dong pen galtai ci ding maw, a lau in ah a taimang uh ahi hi ci-in ah mipite khat in ah pulakkhiatna nei hi. Hih a milakte uh ahih leh pen pasal ahih leh kum 14 panin ah kum 45 kikal bang pen lakna nei in ah numei pen kum 14 panin ah 35 kikal ciang bang a la uh ahi hi. Hih bangin ah training kahsak dingin ah ni 45 khit takteh galkap taktak a phual ah paisakna nei ding uh hi ci hi. Tua hangin ah Khumi naupangte pen a tamzaw taimang uh in ah Zakhai galkap ut lo in ah amau i tai theihna na mun le mualte maw, a diakdiak Mizoram lam bangah kitaimang in ah hih Mizoram lamah taite bang pen mimal 700 bang pha khin ta ding hi ci hi. Tua lamah tai lote lah Thai lam ahi zongin ah mate pai theihna na ah Kawlgam sung mah ahi zongin ah a taimang uh ahi hi. Zakhai galkapte in ah khangno a matna tawh kisai in ah a beisa nungkum sung October kha 14 ni in ah zong Paletwa panin ah Zangkong pai ding khangno numei mi gukte pen lamkal panin ah Zakhai galkapte in ah misitna gate panin ah a mat na man uh in ah hih a mat uh mi guk panin ah mi ngate pen taikhia thei uh hi ci hi. Hih tawh kisai in ah thu le la kicing in ah ahih leh bel 2025 October kha 14 ni in ah Paletwa myone panin ah khangno mi guk pen Zangkong pai dingin ah Paletwa myo panin ah a dingkhia uh ahi hi. Puaisa sem in ah mate hih a pai theihna ding lampite a hilh dingin ah mi nihte pen teng nih ta a pia uh ahi hi. Matupi myone sung gamgi panin ah Zakhai galkapte misitna panin ah mat a tuak uh ahi hi. Kimante ahih leh pen numei vive uh hi in ah kum 16 panin ah kum 20 le kum 2 kikal sung teng ahi uh hi. Zakhaite in ah amau i galkap dingin ah a mat uh ahi hi ci-in ah zong a gen om hi. Tai mi ngate sung panin ah khat ahih leh pen tai ngam lo, lau ahih manin ah tuni tan ciang dong pen Zakhai galkapte i matna sakhan ah cian lai hi ci hi. Tuni tan ciang dong pen hih a kiman nu thu kizakna pen om nai lo in ah zong kikhahkhia nai lo hi. Hih a kiman khangno numei ngate pen a innkuanpihte in ah a zonna uh panin ah sum le pai tampi tak bei lawh liang in ah mate, a neihsa lamsa teng uh, a neih sunsun teng uh tawh zong uh ahih manin ah haksatna lianpi zong tuak uh hi ci hi. Hih numei a kimante pen innkuanpihte in a zon sungin ah zong, a Zakhai sungah zong kiman ci ahi zongin ah, Matupi myone sungah zong kiman cih thu kizakna tungtawn a va delh uh takte Zakhai galkapte in ah no mite peuhmah kiman kei, kuamah om kei cih bangin ah zong hawlkhia mang lai uh hi ci hi. Hih tawh kisai in ah khangno nga sung panin ah a taite i sanggamte khat in ah bang ci gen hiam cih leh, Zakhai pyine Kyauktaw myone Suaipi ah kiman hi ci-in ah thu a kizak takte tua mun ah kidelh hi. Zakhai galkapte i gei ah kiman hi cih zong kiza kawikawi ahih manin ah zakna munte a kipai hi mah leh a mun a mual tun takte Zakhai galkapte in ah pen hong ensak nuam lo in ah hong hawlkha in no mite peuhmah ka man kha kei uh hi ci uh hi. Tua khit tak ni nih khit takte Matupi lamah zong leu leh tua mun panin ah zong sum le pai teng 30 val a kipanin ah bei ahih manin ah pek khat na deng zong cian nawn lo in ah paisuk paitohna hangin ah bei mang hi. Tua in ah hih dan teng tawh ahi ci ki-om hi in ah kimu ding maw kimu nawn lo ding, a si maw hing maw cih kithei nawn lo in ah an le tui zong kine zo nawn lo hi. Minam khat hih lohna hangin ah bang matnate pen val lo mahmah hi. Zakhai lam hi ta leh amau i misitna gei Chin State sung mahmah zong hih bangin ah mi matna nei bek tham lo, Paletwa myone sung mahmah zong mi matna nei kawikawi lai uh ahih manin ah koikoi pai zong pen suahtakna bangmah om vet lo hi ci-in ah pulakna nei uh hi. Hih bangin ah galkapte in mipite lausak cih pen mipite adingin ah phattuamna a bawl thautawi peuhmah hi kei hi ci-in ah zong gen beh lai hi. Paletwa myone pen a paisa 2024 January kha sungin ah Zakhai galkapte makaihna tawh a la zo uh hi in ah 2025 August kha takte Zakhai State sungah district giat sungah hih Paletwa myone zong a hel uh ahi hi. Tua dungzui in ah Zakhaite in ah amau i ukna huam ci-in ah a pulakkhia uh ahi hi. Zakhai galkapte pen Paletwa myone a ukcip uh hangin ah a tamzaw pen amau Zakhaite teng a ten lohna maw, minam kibat lohna ahihna dungzui in ah mipite in pen a cimtak mahmah banah mimal pen hih bangin ah kaikhawm lai mete galkap SAC te bangmah in ah galkap la cih mawk pen mipite in a cimtak bek tham loh kihua mahmah ahi hi. Tua hi in ah ei minam kibatpih thautawite zong pen kicimtak thei lai i hih leh minam kibatpih lohte bel kicimtak lua mahmah ding hi. Tua ciangin ah a banah tutung SAC te in ah election kiteelna sungah Chin State sung panin ah mekuang lui in ah party thak khat hong kipankhia hi. NCCP maw, Chin Pyithit Congress Party te in ah January kha 28 ni in ah a guallelhna uh tungtang in ah mipite in ah suakta takin ah me hong piak theih lohna pen democracy tawh kizawi tawn lo hi ci-in ah pulakna nei uh hi. Bangci dan in ah pulakna nei uh hiam cih leh patauhna le dipkuatna tuamtuam hangin ah mipite in ah a hih theih zo in ah mate suakta takin ah me khiat theih lohna pen democracy ngeina bulpite sukkhakna ahi hi ci-in ah pulakna nei hi. Tualsung le minam sungah buaina tuamtuamte hangin ah kiteelna khat bek tawh kicing takin ah zong bel na kisem thei bel hi khin sam lo ahi hi. Mipite i awging, mipite i lungsim taktak zong a thupi hi in ah NCCP bangin ah minam party neute kiteelna hoih takin ah a kingah thei kei phial zongin ah pen mipite i awging upna le dinmun in ah pen thupi mahmah zaw hi ci hi. Tulaitakin ah gambuaina tawh kisai in ah khutzip in ah ki-en mawkmawk nawn lo ding a, man takin ah kiteelna om nadingin ah zong mailamah suahtakna tawh kalsuan theih nading le patauhna bei nadingin ah kihanciam ding hi ci-in ah zong pulakna nei uh hi. Hih dan i tak ciangin ah amau pen mekuang a lui hangin ah mun khat bek ah zong hong ngah loh tak uh teh hih kiteelna bekin ah gamvai sem thei lo ding hi ci-in ah a kihehnepna in ah hong pulakkhia suak hi. Tua ciangin ah Chin State sung SAC te in ah Falam uh a lak nadingin ah hanciam mahmahna uh ahi. SAC te i mainawtna Khuangling le Sumlang pen January kha 28 le 29 ni in ah bom khiatna nei hi ci-in ah Falam thautawi thugen khuan ngai hi Salai Ten Min ah pulak khiatna nei hi. January kha 28 ni Sumlang khua pen nasia takin ah bom tang nga khiat in ah, hih hangin ah inn nga zong kisia gawp in ah, a sia liam bel om sam lo hi ci-in ah kitheikhia hi. I Sumlem khuanai ah kido kikapna a nasiatna hangin ah mipite pen khua sungah om ngam lohna dungzui in ah bel a sia liam om lo hong suak hi. January kha 29 ni in ah zong hih Falam le Khalkha kikal Sumlem khua maw, SAC te kiphualsatna mah tua tak zong galkapte in ah bom a khiat hi in ah, hih tawh kisai in ah bel a sia liam om maw, inn bangzah sia cihte pen a kithei lo hi in ah, a paisa January kha 14 ni in ah zong Falam myone sunga Lente khua zong bom a khiatna hangin ah biakinn nih a kipan mipite inn pawlkhat zong a sia gawp khin ahi hi. SAC te in ah amau i mainawt nading khua pen mipite i omna cih khawng ngimngiat in ah bom khiatna hangin ah pen mipite maw, a diakdiak Falam myone sung pian ah pen khua sungah ki-om ngam mel lo ahi hi. A beisa in ah Falam myone khua li khua nga bang pen ni khat sung bekbek in ah zong bom khiatna nei ngekngek uh ahih manin ah inn le lo pen a kibel ngam lo hong suak hi. Tua hi in ah SAC te zong gal el kisa ahih manin ah tu in ah mun thum panin ah galmai a nawt laitak uh hi in ah, Falam myo zong mailam ah bangci ciang tungto ding hiam cih zong a lunglut huai mahmah khat zong ahi hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang lamah paito ding hi lehang, New Suangpi ah galtai in ah omte pen a khua uah ciah kik ut takteh maisik kha in ah khat in ah a khe sup lua hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih thupiang pen January kha 25 ni hi in ah Tedim myone New Suangpi khua hi. Hih New Suangpi i cih pen Taingen panin ah Falam lam paina lampi tungah om khua khat ahi hi. Galtai in ah inn panin ah a pai uh hi, a taikhia uh hi in ah inn lam vil kik dingin ah a pai kikna panin ah kum 38 a pha hi Pa Khuang Tin Mang pen khualutna panin ah maisik kha in ah a khe langkhat hong sup lua ahihna kitheikhia hi. Hih tawh kisai in khuami khat in a genna ahih leh bangci gen hiam cih leh SAC te in ah galmai a nawtna uh panin ah New Suangpi pen mipite om ngam lo in ah kitaimang ahi hi. Khuasung panin ah galkapte paikhia khin ta hi ci-in ah a kizak takteh inn vil dingin ah a kipaina panin ah hih sanggampa in ah a khe tawh maisik khakna panin ah khe langkhat hong sup lua ahi hi ci hi. Tu laitakin ah hih leh bel sikhan khat ah a kibawl laitak hi in ah ama i khe liamna hangin ah a khuk nuaisiah peuh kizang thei, a khe a liamna hangin ah a khuk panin ah a kitansak ahi hi ci-in ah pulakna nei hi. SAC te pen Taingen lam panin ah New Suangpi khua lamah Falam myo mainawt in ah a pai uh ahi hi. January kha 20 ni in ah New Suangpi a tunna hangin ah mipite pen khuasungah om ngam lo in ah a taimang uh ahi hi. January kha 23 panin ah SAC te pen New Suangpi panin ah dingkhia leuleu uh in ah January kha 25 takteh mipite pen a inn vil thei ding cih ngaihsutna tawh mate, a paina paina sanggampa Khuang Tin Mang in ah maisik khakna hangin ah pen inn ciah ngam nawn lo mate, mai ciahna khawng om lai khak ding kipatau ahih manin ah belh theihna na gamlak khawngah kiom lai hi ci-in ah zong kitheikhia hi. Tua ciangin ah Kawlpi le Rih kikal maw, biakna sia sem Mizote nih pen mang hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ahih leh pen a paisa December kha 19 ni in ah hih biakna sia sem nupate pen India lamah Christmas zang dingin ah a paina uh panin ah Rih lam maw, Mizoram lam tung nawn lo in ah a mangcip ahihna kitheikhia hi. Tuni tan ciang pen a thu le la peuhmah pen a kiza nawn lo suak hi. Kalay myone Letpanchaung khua ah a teng uh hi in ah tua munah biakna sia sem in ah a om uh ahi hi. A pasal min ahih leh pen Lalthanmawia hi in ah a numei pen Lalthanpui ahi hi. Amau pen Mizoram lamah Christmas zang dingin ah December kha 19 ni in ah Kawlpi panin ah cycle tawh a dingkhia uh hi in ah koi lam tung cih pen tuni tan ciang a kithei nawn lo ahi hi. A innkuanpihte in ah amau i zon theihna dandan in ah a zong uh hi mah leh tuni tan ciang pen amau i thu le la peuhmah pen themkhat zong kithei lo hong suak hi. Hih tawh kisai in ah amau nupa pen Mizoram State palikte in ah Kawlgam lama thunei vaipuak neite tungah a matkhak le matkhak lo dotdotna nei hi mah leh galkapte lam panin ah kaman kha kei uh hi ci-in ah zong Mizoram media-te genna tungtawn in ah zong kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah a sanggamte in a genna ah ahih leh pen galkapte in a man kha thei ding ahih kei leh cycle pen bang lo khat in ah lamkhang khawngah a lengkhia hi kha thei ding hi ci-in ah zong pulakna nei uh hi. Tua ciangin ah Zogam galvai tawh kisai in ah gento ding hi leng pen ZRA te in ah drone tawh CDF Tonzangte i kiphualsatna maw, galvilna neuno khat a koihna uh Nakzang sakhan pen drone tang nih tawh ong khiat hi ci-in ah CDF Tonzangte lam panin ah pulak khiatna nei in ah, hih drone nih vei tawh ong khiatna sung panin ah tang khat puakkham in ah tang khat puakkham lo hi ci-in ah social media tungtawn in ah pulak khiatna nei hi. Hih kiphualsatna pen a CNA tatma lite khutnuai ah maw, taizin 17te i galmai koihna sakhan neuno khat in ah CDF Tonzangte tawh omkhopna khat uh zong hi tuak hi. Hih tawh kisai in ah ZRA te lam pan bangci gen hiam cih leh January kha 29 ni in ah a gen uh hi in ah ZRA te in ah drone tang nih CNA te sakhan hong kap uh hi ci in ah kigen ngeingai hi. No CNF, CNA te i drone hangin ah ko bangzah si ta a, mate ko bangzah in ah liam le bai tuak khin ta uh ka hi uh hiam cih pen no in ah bangmah na thei kei uh hi. Ko i drone neih loh lam zong na thei uh hi. CNA te in ah nisim phial in ah drone tawh bom hong khiat ngekngek na hihna uh zong pen a kigen lo bek hi in ah tua tak ciangin ah bom hong kikhiat tak ciangin ah ZRA te pen mawhsak nuam in ah no i nasepnate thei lo in ah ko i nasep tak ciangin ah bang na gente uh pen bang na deihna uh hiam? Ko pen no i lungsim bang a pua ka hi kei uh hi ci hi. Hih tawh kisai in ah hoihtakin siangtakin a gen ding hi lehang pen hih vai ah pen ko i sakhan tungah zong drone hong leng in ah tua khit tak ciangin ah a ging ka za uh hi. A ging tawh kisai in ah CNA te i sakhan tungah kia hi dingin ah zong ka um uh hi ci hi. Tawh kisai in ah zong a ZRA te lam panin ah zong a tungsiah lamah sakhan tungah drone a len, sakhan tungah drone a lenna zong hong zasak uh in ah drone khia pen SAC te hi kei leh CNA te i khiat hi lel ding hi. Ko in ah drone ka nei kei uh hi cih bangin ah pulakna nei ci na maw. Hih tawh kisai bel mimal i genna bel hi sam in ah a ZRA te bel ZRA te khiat hi tuak hi maw. Tua hi in ah ZRA te zong a paisa hun in ah drone lei nadingin ah fundraising zong zonna nei ngeingai uh in ah pawlkhat zong ngah in ah tua tawh a sinna in ah a khiat uh hi leh kilawm hi. A paisa in ah ZRA te i mualkoi lakna pen amau tua mun ah drone khawng a neih sunsun teng uh pawlkhat a koih hi in ah CDF Tonzang te makaihna CNA te tawh a kap uh takteh a drone uh sum mawk uh ahih manin ah tua zawh peuhmah pen drone lam pen ZRA te pen hong tanang mahmah uh hi in ah tu in ah drone hong nei kik ta uh ahihna dungzui in ah nasepna hong nei toto kha dingin ah zong kilamen phot hi. Tua lo bel kido kikapna bel om lian cih bel kigen sam lo maw. Hih drone khiatna ciang hi in ah kido kikapna om le zong a hun zui in ah kizasak toto lai ni la. Tua lo Chin State sung thuthang i gen luat den om pak nawn kei in ah tu in ah banah Doctor Tung Pu Telawm ta in ah ZIUSA te makaihna tawh Malaysia ah kimuhkhopna mate Zogam makai thautawite kipan kipawlna tuamtuamte kilemna om thei ding cih gelna tawh kisai a genna uh ngaikhawm ni le maw. ZIUSA te maw, kilemna bawl ding peace conference te in Malaysia Zomite kilemna bawl ding cih thuthang om ven. Hih tawh kisai nang bang ci mu nei hia, amau kua tawh kilem lo liang ei hia cih a kipan maw, gen ziahziah dih uh. Tua khat thang pek mahmah in maw. I tua mah tuang te khawng bangin gen sawn kei in a nunglam bang ZIUSA makai nunpi te khawng in gen in amau a kua tawh kilemna bawl sawm mawk a hiam ci ken lamdang ka sak mahmah thu khat ahi pen. Na ci a. Kilemna bawl nop uh leh bel kei muhna CNF te tawh kilemna bawl le uh tua man pen nin te uh kei muhna zong ken a kido kiu CNF te te maw. Amau mi ban tang teng sam sak mawk uh. Amau mawhna kuan puakpih zo ding na ci a. Ci lo maw? Tua. A Zo len khawng peuh ei Kawlgam bang lam bang a om ci leng ZZA khawng, Zomus khawng, ZYA khawng sam cih mawk. Amau gal kuai a, amau galte sam le uh ei, kilempih ding cih pen mi tawh kitawng hi ci a kilempih ding pen. Gentehna nang le kei kilai bang leng ei te kei kilem ding ken nang kong sap kul ei. Tua le amau a sap ding uh. A kilempih loh te uh bang hang sam lo a, Zomi zaw kipawlna tuamtuamte sam hiam? Ken tua khuaisin a thok lian kai. Hi ZIUSA ten party me suai nuam hi zaw lo dia. Zomi lakah. Zomi cih tawh na hoih sem ung cia. Khazada le a lut theih nading a ui ngian a zang ui zaw e maw. Amau a taktakin ci leng pen Zomite tapong pen dai le se le ZRA le a panpih khempeuh hi lai. Zomite ung that lem go lum den ke amau hin maw. Amau tua kilem ding deih tak vei leh Zomi tawh ding ai ai kian leh pen amau ong kisurrender ding uh hi zaw hi. Amau khialhna hi. Tung ka mi thah uh, ka khua, ka inn hal tum uh, ka khua hal tum uh, ka mi sat uh, ka mi vuak uh, ka khawl ta ding uh hi. No tawh kilemna bawl bek, amah kilemna kingah lo, ZRA le te nasep le, ZIUSA nasep le. No khut sungah kong ki-ap uh hi, kong kisurrender uh hi cih ding e. Japan ten USA te kia gal hong le lung no kia kong ki-ap uh hi cih dan a. Amau tua dan a ki-ap le bek hi ding e. Zomi bup, Zomi bup tungah ka paidan uh khial ung, ko khial ung cia thumna nei zong hi uh. Khial ung cia kian ding e. Amah pen dai du ci bek sem nuam nong lai maw, a ut teng uh sem in. Ko ci bangbang mi nong mang in te ci hi vial hi. Nga pai buang. A tua lunggulh a me suai di e. Kua tengin thang pe lai ci a thei nuam i lo ding. Zolente, Zolente pit ma tha se mui de pin ma. Zolente nasep a tuam, ZRA le te nasep a tuam ai. Ni da yen nge sa tua kua hau mu e tua na gen Zolente sep a tuam, ZRA le te sep a tuam a ci pe a ma ne. Amau sep ai ca, amau sepna tawh amau kilemna bawlpih ding tungtang ah amau kua teng tawh kilem lo ci pen amau le amau theih ding kisam hi. Amau kua teng tawh kilem lo, gentehna-in a kilem lopite tung bua amau a khialh le ko khial ung ci ding maw? Tua hi. Zolente na kipat cil kong sat gawp uh, kong maisak un cia Zo ngei nam thum le tua bel thu ka te maw? Thum nung in hong pai un hong ci le thu khat. Hong thum nuam ung. Kawlgam ah lah gam hoih lo na tong thum thei lo, kalte Malaysia pai un, Malaysia thum nung a ci, a ci hi maw, tua tau a ni zaw hi. Hi ven, hi ven. Tua hi le le maw, amau a pen zuau bek bek tawh na se maw e maw. Amau ahi a supporter lamte ka dot pawlkhat bangin a, Zolen in Zomi huam lo hi ci vive tawh hong si zong hi ci mawk hi. Zolen in Zomi huam lo le, ZRA len in Zomi huam lo le, bang Zomite inn hal tum a, Zomite that a, Zomite sat hiam mati. Hi ven. A Zomi huam teng kithat that leng a kuam nawn di a. Maw. Tua. Zomi huam. Zomi ten, Zomi huam lua kisa Kawlgam bup nangawn a kihuam ciang a, Zolen tua zah ciang a khuasuak hi zaw hi. Ci lo maw? Hi ven. Tuna Zomi huam uh ci, na ZNP party te uh hamtai ngial. Na men ung lai un kiteelna. Amah a langpang thei dingte a hephiat tun kitel mahmah hi ven. Tettet khaite kuku cite khong lawn khia ziau lele. 914 te le. Bang e? 914 te le lawn lo maw? Tuate pen a man zawsa hong do ngam lo ding cih thei hi nai ciang a, amau pawl hi ven amau. A taktak a hi ZIUSA, ZRA le cih khong Tedim a nidang a singlamteh phukte tawh kipawl in maw? Ten galkapte khong i va pawl vaivai. Tua lai-a singlamteh hong phuksak lai uh a na kisa mahmah, hausate khong, biakna makaite khong thong a kia ziahziah hi ve. Tedim Tonzang a maw? Ko lamate nangawn, Cikha kuamate khong a va kiau hi thong maw, Tonzang a. Singlamteh vai a. Tua zahte khong hun lai a na sa man a tuna tua bangte A thei lo kinei un va pawl tantan a taktak a singlamteh phuk kipawl dah hi zaw hi ve. Tua ZIUSA ci khong ZRA ci khong ZRA a panpih limlim pen singlamteh phukte maw. Tua singlamteh vai pen tulai khangnoten tel lo de ciangin ah tua vai hong gen phat sin aw le koi dan a a lam phat siang. Galkapte na singlamteh hong ban phuk to mawk e. Tedim Tonzang khong a mu. Ei miten singlamteh phuh ci khong pen Pasian i upna tawh i phuh ai ciang maw. A tua ai cianga thu khauh mahmah hong bawl to mawk uh e. Tua na a sa mahmah uh ven. Sia Khual bangin gen le hoih ding e. ZBCM siapa bangin maw tel mahmah ding e. Na dot nop uh leh Sia Khual na dong leu cin tel mahmah in te singlamteh kiphuk vai tua gen leng hi ziau lele. Tua khangnoten tel het lo ding e maw. Tua singlamteh phukte zong daupai kam, daupai lo kam sa nang si lo maw. Tua kigen kei tun a tuate mah bel vai cia tun a dau pai lo a ci maw ua. A tua a kisurrender ding ngut lo ina ngianpi khat zong un a kilemna bawl dia ci dia dong lo dia tun zong amau zong lawhcing lo ai cia. ZRA pen tua banga a pai pen singlamteh phuk ai sinsinte tawh a kipawl in maw. Amau singlamteh dial kha ni a phukte tawh kipawl bilbel e. Tua singlamteh dial khai pen a nit tara taktak a pen singlamteh ka phuk uh hi a ci hi lo dia tua le. A lahna ka phuk tawng teng uh hi tanang suang a ci lo dia. Hi dan ka khai uh hi ci na lahna hi lo dia. Topa Jesu in singlamteh na puan, singlamteh puak ding gen a maw, ei Khristian te kihanthawn maw, singlamteh puak ding. Topa nungzui ding. Tun ZRA te ciang a singlamteh phuk pawl a pa hi mawk lo dia. Maw, i labu ah ding un, ding un, Jesu mi singlamteh galkapte kici tun. Ding un, ding un, ZRA teng singlamteh phuk ding in hi ta lo dia maw a lau. Ding un, ding un, ZRA teng singlamteh phuk ding in hi ta. Tua bang khawng a paisak uh hi mawk e maw. Te khawng i bawl tawm hiam maw. Vai ah ka vaikhak nop mahmah ah i Kawlgam a om kipawlna lian Zomi sungah ZZA, Zoma, ZYA peuhmah hih thu ah na kihel uh leh singlamteh phuk kipawlna hi uh teh ci lian ding ka hi. Leitung bup a om Zomite in tua in na gen lian un. India omte zong kingaihsun un. No Kawlgam sunga Zomi buaina dan ngaihsun ken. Hihte in ah Zomi peuhmah om lo hi maw. Zomite omna teng suksiat ding bek a nei, bengcing ding, sing teng khempeuh gukhia ding. Zomi khempeuh amau deih bang ukcip ding, a ut le sat ding, ut le vua ding, a ut le a inn a lo hal tumsak ding cih a gelte cia hih India om kipawlna tuamtuam ten hih vai ah na pai peuhmah uh leh nidangte gal le sa na neih kik uh leh hong kian vet lo ding. No na gam uh dai het lo hi pen ngaihsun un la. Hih Kawlgam ah hih ZRA te vai ah a kikham den ZIUSA te vaihawmna na kihel peuhmah lo pen no zong India om Pasian thu a kisi teng pen Pasian a lehpan singlamteh phuk ang kiciamteh ding hi. Hi na sa hia tua ka gen. Hi mah e. A phuk takpi ven galkapten maw. Amau galkapte tawh a kipawlna uh pen Tedim a kitel sinsen e maw. Tedim khawng zong singlamteh phuk uh hiam maw? Nak phuk lua kisa. Hih te khawng tu hun khangnoten a sa kik dih pan ahi tun en gen hi ciam maw. Singlamteh khawng kiphuk ngei mah maw cin, na pi na pute na dong leu cin. Suaw ka gen le ka gen lo kitel mahmah ing ci. Tu hun khangnoten maw. No hun a kiphuk lo ahi cia no tel lo ding e. Tu hun a kiphuk thu ken ka gen ahi cia. Kei gen thu pen no kei le, no kei uh le, na pi na pute na dong un hi ziau le le maw. Peace bawl ding hi le pen, dena ci dana. bang danin bulphuh le hoih sa pen nei a tua hong gen kik ko le a kitelsiam dingin maw. Gentehna a hoih pen din thu vaihawm di bang taktak hi zenzen le bang teng kisamsa nei a. Peace bawl ding cih pen ahi ziau thei ding thu hi lo ai. Galpi nihna Second World War maw, tutia ka ba sita. Japan ten peace a bawl nadinga USA te kia kisurrender e maw. Tua pana peace ngah thei pan ai. Tua mah banga ZRA le a panpih teng in ah ko nau, ka u, ka nau, ka sanggamte tua ka tatkhialhna uh pen ka khawlta ding uh hi. Tuni tuhun tunai a kipan cih pho a pho lak uh leh peace i hiau lele. Tua a man pen e maw, amau ei tunga tatsiatna pen ei tawh peace bawl ding a deih uh leh pen a khialhnate tungah a kisurrender ding uh tua bek hi ziau, tua kammal pen a zat masiah uh Zogam pen peace ngei lo ding. Tun Kayin gam en uh, KNU pana DKBA khuaithot, DKBA te, KNU te kia kisurrender kik lo i ciang Kayin gam ah pen buai denden, buai denden. Tua pen amau pen Christian le Buddha hi lai. Ei pen Christian tuaktuak hi na. Hihte hong kisurrender ngei kei le pen Christian te a that le a langpan Topa Jesu a lehhek Judah siaka zuk tawh kibangte uh tai. ZRA le a panpih khempeuh maw. Pasian nangawn leitungah pai le that lian ding uh. Tua tawh kibang ding uh. Tua danin gen leng mi khempeuh tel nopsa pen in te. Amau a khialhna uh, amau a phisian ding kul e. Japan ten USA te tembaw khawlna plane kan kapsak mawk e maw. Tua tawh galpi nihna pian tun ZRA le pen ei Zomi sungah India lam pan ang dap lut in a ngut bang a dik tak ang ta suk dik tek cin a khua khong hal tum sing khong gum ang beng khong thing mang mawk uh e. Zomi khempeuh si ding ang bawl laitak uh a hong bawl zo lo kha uh ei cia tun a kisik man uh a pen ngian zong in a ko mawhna hi tuan kei ei le ei khat le khat a khitel hialhial ci nuam ning niang gial uh e maw. Tua takin a pai buang suai lo e. Maw tun ko gam a tak singkuk khempeuh uh India gam pa ko lam cikha khempeuh ka deih uh leh a lehlei kik hi zezen ka hi uh. Ei gam a om pen en lehlei kik cih pen ngaihsun ve ua na mahmah lo maw hong bawl dan uh. Ci lo maw? Tua. Maw tun India ten zia le khong en India gam a thunei khong sa nai pai lo e. Kawl gam ah le India gam hi, hi Tial Mung Bawite khua ci nei ma bom pen au khen mana ung la loi cia. A tua gam hi le biang en gam hi a tua tengah thua nei hi a nei dek suai le tun van kipato le van a puak le mawtaw mawmaw in biang ga mawmaw in sum la. A tuak sukte van a puak le sum la e maw. Maw tun ko lama ten cikha tain khong a lam ten a sik khong leisek khong sik kang khong pole biang zang pana mawmaw in a tansa kha 10,000 10,000 la rem ci. ZRA le ten India hi ta le Kawlgam hi ta le thu a nei zo vet lo hi le le maw. Tua pen tel lua uh ei ciam in tua mawmaw sum lat pen a thei mi kim in thei ding hi ta ei ciang a tua a lau man ua nawh taka tua teng hei hia. Kilemna bawl ni ci ta ci ni tun a sepna khempeuh lawhcing lo e maw. Tua le hi dan hi le hoih pen dia ve maw kilemna bawl ni le ZIUSA in zong ka panpih lopi ding uh panpih kha ung in khial maw ka lampi uh ka lampi uh khial ung mi nong lai tua zong na kizom ung in a Zomi bup a ding a pen nuntakna lampi lo hi maw. In Kawlgam a om i ciangin a Min Aung Hlaing tawh, Min Aung Hlaing lo tawh a kinungta khawm dia lua hin ahi zongin a Zomi ZIUSA min tawh ahi zong ZRA le tha kipia in a inn kihal kha hi maw, unau sanggam kitawng, ko a pan masa den hi ung, ko khial ung, tun tuate hi nawn vet kei nung thuman lampi a kalsuan in ah gam le nam a ding a ma a pangte tawh ka pangkhawm ding uh hi. Hong cih le peace om bek ding maw. Tua hi ve ka ci. Tua lo ngal a pen kilemna daihna om thei nawn lo. Amau ZIUSA ten Zomi innkuan kingak ngak in a innkuanpihte a that den keite tawh na kidat pawl kha mawk uh e. Tua pen mi lakah kitel mahmah ta hi ciangah pen tua pen sem nawn kei nung khial ung cia mau le mau hong ki-ap ding e. Tua bang lo khawng a piang lo e, tun amau mi tuamtuamte, doctor tua bang tua bangte sam ding hi hang. Hi taka pilna nei lote ei le ei khawng hi gengen khawng bangmah thei lo ci vial nuam e. Naupang no khat nangawn in ZRA le thei a hoih lohna thei e. Tun ci kha banga amau a dial kha uh a mun khempeuh ah ZRA le ten a puan uh a silh lanlan ding na sak kha uh le ci kha banga zu ne dia pai cia ZRA le puan a uniform uh silhsak lo ci ve. Uniform silh lo sa zu ne pai khaukhau nu ci. Tun hih lai-a PhD doctor makai a muan teng uh tawh kimukhawm ding ahih leh zong tua makai tengin tavuan a la ngam mah diam maw? Tua hi singlamte phukte tawh kipawlte no kipawl lai ding maw kipawl lo ding ci a dong ngam deuh hiam maw? Tua denai cih dana na kisurrender ngam uh hiam? Tua hi leh ko zong hoihtak mah vai hong hawm ding, tavuan hong lakpih ding maw? A ci ngam ding uh kul ei ve maw? Na kisurrender bangin na gamtat na khawl takpi ding hiam cia amau a sapte un a tua dong ngam takpi diam maw? Tua dong a tuate tungtawn a thukimna kingah khitte a mi sapte tawh kilem dih, amau gal hi a cih teng tawh kilem dih pan ahi ve. Tua zong pen mi khempeuh thei ding a, leitung bupi thei ding a, hih dan a hong gen khiat uh kul e maw? Maw, Japan te le USA te kisurrender na pen tu tungah tua mitsuan a kikiat kul e na ci a. Hi e, hi e. Tun Japan te USA khut nuai a om den kei. Tua mana Japan zong lungthung mahmah e, Japan te gam pen Sente bangin a do hi leh USA ten dopih lian dih maw kei maw? Tun ZRA le te pen a panpih khempeuh ZIUSA tawh hoih tak ang ki-apna kul e. Zoland na kikem dih lele, a ki-en dih lele. Zomite a dia kikem dih, Zomi a kikem dih. Zomite a kikem bit ding a Zoland a om hi na. Amau le takin a Zoland te pen kilemna tawh cia hong hai khem sawm mawkmawk e. Amau hong khem dih sawm tawh kingah lo ding. Amau mahmah kisurrender dih. A taktak a ZRA le le a panpih khempeuh pen Zomite tapong hi lian hi. Ko lawsam ung, semkhial ung, ka mau tun zo lo hi ung, ka gel ka hawm ka va ka sep khempeuh uh siatna vive ahih manin ah Zoland te tung kia pung a cih dih lele. Tua hi leh Zogam pen daihna piang dih lele. Tua dan a a sep teitei uh a panpih teitei uh a kipawl teitei uh leh Zogam pen dai lo dih e. Ka singguk uh khawl ta nung, ka bengcin uh khawl ta nung. Zogam, Zomite kihita khat le khat i kilainatna, i kipomna, genvai sum tawh zuau ta ding na ka sem nawn kei cih dih lai. Tua dan a hong cih kei le pen bel amau i ni biu ha, amau i ngianpi pen bel tua lai a chawng tama Min Aung Hlaing ZNP te tangsak den a Kawlgam ah tu khit ciang gamdang a support, gamdang a supporter te pen bel ZIUSA in peace bawl dih ci din a puatham tawh control din a tua Kawlgam ah hong nuai gam mang din Zogam hong ne tum dih e. A tua ding a deih man uh a amau tua dan vaihawm mawk e. Tua pen kingah lo ve maw? ZIUSA i thuneihna teng khempeuh zong Zoland te kong a puai thih dih lai. Tua hi kei leh thuman lo e. A taktak a amau pen gal kidona bang le sit sung hi maw pen gal lel hi ta ai cia. Si zaw ding maw kiap zaw ding dinmun tung ta uh ai cia. Tua pen amau tel uh ai cia tua ding a ut loh man a zuau puak uh hi ni. Tun sum kidong den bangmah hi lo. Tun ko kianga sing kibik 5000 bang pen cikha tung khin. A galkap le na, tua sing kibik 5000 tawh galkap sakhan ning kibawl lo si ta. Ko cikha lamate phun ci tan phun ci ve. Kibik 5000 koi a koih no hiam kici ci ve. Tuate khong zuau thui lo hiam. Tun hi peace vai in maw. Ken tawm khat hong gen ding in tua le nang tawm khat hong gen a, tua khum ni in maw. In, kei kong gen nop a pen, mipi theih ding a pen. Min Aung Hlaing galkapte pen a hoih lo zia tangtawng a kipan, ei Khristian upna biaknate zong susia mahmah, singlamteh khong phuksak biakinn hi ta leh, biakna huang sung maw, in biak huang sungah singlamteh kiphut hi ta leh, mual tung khong a kiphutte zong hong phuksak in ei upna, Khristian upna a bei dinga hong do ngi maw, khangthakte theih dinga. Hong susia he. Hong susia hi ina tun tua tanga amau i CT tat tung pen, amau tua tong laih sawm maw. Tua tong laih sawm hi na, ka phone battery tong bei dawn ei na kholo. In, tua tong laih sawm hi na hihte pen, hihte tawh kizop le pen bel dawi mak ba tawh kizom taktak hi hang. Zogam daupai lo ding, Zomite zong daupai lo ding. Tua beisa a ZRA te tat ziate zong daupai huai bel lo maw. Tua hi ciangin a hi dena i cih dan a peace i deih taktak le ZRA USA te zong leitungah kuamah khem zo ngei nawn lo ding kuam no maw. In naupangte zong pil luai cianga, in tua hi cianga dena kong gen dan mah bua, puatham bek tawh Zomi cia hong khem tum dinga kithawi hi na, hih tawh kisai pen, Kawlgam a Min Aung Hlaing tawh kizom ZNP party te hong dingsak din tua tawh, puatham ta amau angsung di bek tawh, makaite i nek le dawn ding lawhcinna di bek hi lel in tuate maw, Zogam, Zomite in ni khat peuhmah lo ding, a min bek ngah dingin, ei a dia lawhtak om lo hi maw. Tua le peace a bawl taktak ding bawl le dena i cih dan mah a, ko khial ung, ko inn hal mah ung maw, Zolente zong ko hong sat kha mah ung maw. Tua le ei CDMC in Sizang ngai zong, Zo lam i pu, Zo Mumungte zong mate, ei a kisia lopi ding kisia hi hang, ko pen tavuan ci lo hi ung, a tungin ko tavuan hong la, hoihtakin hong la le ung, lungsim hoihtakin ah ko hong hi zo le ung, a hi ding hi, a yang ko pen tavuan hong la zo lo hi ung, ko a khial hi ung ciang thum ding maw. In thumna hong nei ding, thumna kammal hong nei ding. Tua le ZRA supporter hi ta le, PDF te supporter hi ta le, i kisiat i kitutnate zong hi danin, ko khial ung cia ko hang hi maw, makaite hang hi. In tua pen thumna nei ding, surrender ding maw. Tua le, tua lo, amau cih ngam kei zong, Doctor PhD gam tuamtuam pan hong pai le zong, hi ZRA USA makaite khong zong amau tua dan a na tua cih ngam diam, tavuan na la zo mah diam maw. In hihte pen bel a kisam ngiat thu hi, mi pen thu tawh kinungta hi maw. Tua hi ciangin a ci a PhD doctor Pasian nasemte a kipan tua ten a dot ngam ding uh kisam, tua le a muan bawl le zong amau tavuan a letpih ding uh kisam maw. Tua tawh kituak a pen, ko pen thuman tawh ding di, ei Khristian ngeina, Khristian tawh kituak penpen i gam i lei a dinga hong cingkem thei ding, kipawlna thautawi kipawlna ahi zong, pilna lam ahi zong, a tuamtuam khantohna phunphiu tute hi a tuamtuam biakna kipan tuate pen bel manawt dingin tha ka pia ding uh hi ci, hoih tak mah a, tua lungsim tua lungtang tawh kikum a hong pai, hong zat ding uh thupi maw. Tua hong zat kei la ek tum hi ding e maw. Kingah lo ding. Zoland ten pen bel tua dan a a sia a pha pen kong gen to di kai ciang ua mipi in thei lel ding a, na mai zum lel ding maw. Lei kiden na lel ding ina, ei tua pen bel, hi pen ka cinopna a hoih pen a thei lo hi lo ina, a thei na hi ciang ua a thei pipi a mi hai bawl lua e maw. Tua ding hi lo ina, hoih tak mah a hong kikum un, hong kivaihawm un. Mede thu hoih a deih mah hi ung, kei bang maw, ken zong deih a, mi khempeuh zong thu hoih a kideih, kilem ding zong a kideih. Tua hi maw in. Tua le nang lam pan gen nop om leng gen in la, tua zah tawh nang a tawh khawlbawl ni am? Ei a diakdiak a Kawlgam lama om Zomi pawlkhat in pen ZRA pen India lama te muan cih ta muang den e maw. Tua i khialh mahmah na khat e maw. India ZRA tena India Manipur ah thu a neih het zawh het loh pen Behiangzang gam hi ve maw. Tua tengah a dial khai zong khai ngam vet lo banah pau zong pau ngam lo, meikhup sa pai uh hi maw. A tua India lam muang a mau mawk ciakciak ai cia tun i gam ah bangmah a kat theih lo cianga cimawh dong tuak ta ahi uh pen a makaiten tel lua uh ahi cia kibanga kilem nading a bawl uh hi maw. Tua pen mipiten na ei Kawlgam a om a diakdiak a Zomiten i tel ding sam tun India biang pai to leng maw maw ina mawtaw ina van a puak khempeuh pen ama deih zahzah ngen hiau e. ZRA te tang ngam vet lo hi tua. Tua maw maw na ci pen. Nei lo khat pen in bang hang thuneihna India gam sung nei thei dia. Tua maw maw ngai. Kitutu hi. Tua maw maw na ci pen min ZRA te sa ding ina ahi lo lam. Tua ZRA hi tek suai lo maw maw maw. A taktaka Zote man tuang beh te lai. Nan lo lua uh e maw. ZRA te kong pau ngam dek suai di lo e. Tun mawtaw te kahto le, pickup mawtaw ta le, sebengka te kahto ta le, maw maw in tua zah, tua zah a cihna le, a pe lianlian uh e. Tua hi ve, ei miten India lamte mawk muan khial kha e. Tun Semte khawng, Iran te khawng in muang dial USA khawng mawk to, tun bang ciang tung a hian a ci a. Tun India lama ZRA te a muan man ua kimawk tom man ua bang ciang tung a hia. ZRA te i Kawlgam a nang in siat mahmah ve na ci a. A taktaka amah pa muan pen India lamte muan man ua kipasak kha e. India lama thu a neih zawh loh pen Behiangzang ah no kele pai. Na mawtaw tawh van va pua uh maw maw in na deih zang na deih ZRA ten laken ci ngam dek lo di e maw. Tua hi ve, tua hi cia i gam lama om, Kawlgam a om Zomi ten India om, Manipur a om Zosuan Zotate na cih kangkang uh hang Behiangzang ah gam cia cin vom cia zong thu a neih lohna tua phawk un la. Mawk ciakciak nawn kei un, mi tawh i kilem nop leh gamtat hoih a i gamtat ding tua. Tua pen hong thupi mahmah di maw. India ten zong thu na neih zawh lo ei cia Kawlgam a hih Zomite buaina khawngah thu nei dingah hong kitul mawh kangkang se dah un. No gam nangawnah thu nei zo lo kim lai maw. PhD Doctor vialza tulza na ngah zong unah na gam uah Manipur ah thuneihna cin vom cia zong nei zo kei uh teh. Maw maw i zo khat zong om vet lo e maw. Tua hi cianga pen hih banga a hoih lo nasem, guktang nasep a sem, mithat nasep a sem ZRA peuhmah pen India omte ta, India om Zomipi khempeuh zong, Kawlgam a om Zomi khempeuh, hih ZRA pen mi khempeuh inah i hepkhiat ding i tavuan hi. Amau hong kisurrender ding, hong ki-ap ding, tua pen ahi ngam uh le bek Zomi a i san ding tua lo ngal gen ding a dang om nawn lo hi. Tua zah ci ni. Ok, ok.